Qırımdan yansılarnıñ bugünki mevzusı, 1917 senesindeki qırımtatarlarnıñ birinci Qurultayı, antlı şeit Noman Çelebicihannıñ ömüri ve faaliyetidir. Vaqıt şerifiñiz hayırlı olsun, sayğılı dostlar! Qırımtatar halqınıñ birinci Qurultayı tarihta müim bir yer tuta. Aynı bu Qurultaynen beraberlikte qırımtatarlarnıñ meseleleri ve çezilüv yolları belgilendi. Qurultaynıñ reisi ve Qırım Halq Cumhuriyetiniñ yolbaşçısı Noman Çelebicihan edi. Lâkin bu insan bizge siyasetçi, müfti ve teren felsefeci şair olaraq bellidir. İşte, aziz dostlar, Qırım tarihınıñ daa bir saifesi açıla. Ant etkenmen, söz bergenmen, Millet içün ölmege. Ant etkenmen, söz bergenmen, Millet içün ölmege. Bilip körip milletimniñ közyaşını silmege. Bilip körip milletimniñ közyaşını silmege. Noman Çelebicihan bu satırlarnı yazğanda neler aqqında tüşüngen? Qalemi astından çıqqan sözler aqiqatqa çevirildi. Noman Çelebicihan kibi insanlar bu antlarnıñ ille ömürge keçkenini bile ekenler, lâkin yolundan vazgeçmediler. İşte, ürmetli seyircilerimiz, bugünki yayınımız tolusınen Noman Çelebicihannıñ ömüri ve faaliyetine bağışlana. Ve ilk olaraq Noman Çelebicihan doğğan Büyük Sonaq köyünden başlaymız. Daa doğrusı, evel zamanlarda Büyük Sonaq köyü yerleşken bu yerden başlaymız. Noman Çelebicihan 1885 senesi Or vilâyetiniñ Büyük Sonaq köyünde dünyağa keldi. Büyük Sonaq köyüniñ yanında Küçük Sonaq köyü de yerleşken. Yıllar devamında Küçük Sonaq köyünde Noman Çelebicihannıñ hatırasına bağışlanğan müzey açmaq içün işler alıp barıla. Ve şimdi yanımızda bu müzeyni açmaq içün yardım etken Küçük Sonaq köyüniñ sakini Şükri bey Bilâlov buluna. Selâm aleyküm, Şükri bey. Aleyküm selâm. Şükri bey, Noman Çelebicihan doğğan Büyük Sonaq köyü aqqında aytıp olasıñızmı? Köyümizniñ eñ qart sakini, yüz yaşqa kirgen, şu köyde doğğan ded Kolânıñ aytqanına köre, bu köy, Büyük Sonaq köyü pek büyük köy olğan. Bu köyde büyük cami olğan, mektepler olğan. Bu köyde eki ağa-qardaş bay qırımtatarlar yaşağan. Bir vaqıtlar kelip, sovetler vaqtı, otuzıncı seneleri, mına bu bay adamlarnı tabiq etip başlağanından soñ, bu köyden yavaş-yavaş bu insanlar, bay, alı-taqatlı insanlar köçip ketkenler Türkiyege ve başqa devletlerge. A yetmişinci senelerde olsa, bu köyde de yaşağan başqa halqlar, ruslar, başqa ukrain halqlarını bu yerde tavuq ferması qurmaq içün köçürtirip başqa köyge, mına bu Küçük Alqalı köyüge köçürtirgenler. Em de bu köy, köyniñ yerinde balaban tavuq ferması qurğanlar. Şimdi körgeniñiz kibi, şimdi bu yerde tavuq fermasınıñ binaları yerleşken, a köynen bir şey qalmağan. Episi sürülip, temizlenip, bu yerde bir şey yoq şimdiki vaqtında. Noman Çelebicihan müzeyini açmaq içün nasıl işler alıp barıla? 1995 seneleri olsa kerek, o vaqıttan başlap büyük şeitimiz Numan Çelebicihannı hatırasını añmaq maqsadında böyle tedbirler keçirilip başlandı er yigirmi üçünci fevralde. Bu vaqıtlardan başlap Aqmescitten tanıqlı, yahşı, büyük insanlarımız, şair, yazıcılarımız, meclis azaları ve başqa insanlar kelip bu tedbirlerni keçirip kettiler. Bu vaqıtlarda endi rahmetli olğan Yunus Qandım, Şakir Selim, Çerkez Ali. Bu insanlar kelip bu köyde müzey açmaq ğayesini köterdiler. Aynıqsa bu meseleni kötergen rahmetli Yunus Qandım bu meseleni köterip, şu köyni den bir evçikni satıp almaq ğayesini köterdi. Em de de eki biñinci senesi bir evçik şu bu yerde Noman Çelebicihan hatırasına bağışlanğan ebedileştirmek maqsadında satıp alındı. Bu satıp alınğan Qırım Müftiyatı tabanından satıp alındı. Mına şimdi vaqtında er yılı da böyle tedbirler keçirile. Em de bu köyde şu evniñ bazasını degen kibi müzey açmaq işleri alıp barıla. Şimdiki vaqıtta daa böyle bir aytuvlı şeyler yapılmadı. Pek ümüt etemiz ki, kelecekte ille bu yerde Numan Çelebicihannıñ hatırasına bağışlanğan müzey açılır, em de bu köy, bizim köyümizniñ de çırayı abadanlaşır, em de başqa köylerden, başqa şeerlerden, em de başqa memleketlerden insanlar kelip bu müzeyni ziyaret etip keterler. Noman Çelebicihan başlanğıç tasilini köy mektebinde aldı. Daa soñra Canköy civarındaki Aqçora medresesinde, Aqmeçit ruşdiyesinde ve Zıncırlı medresede oqudı. Zıncırlıda Çelebicihan Tercimannı oquy, Reşit Mediyevniñ Vetan hadimi gazetasından tesirlene. Tuvğan halqınıñ adaletsiz yaşayışınıñ sebeplerini añlap, milletine elinden kelgen qadar yardım etmege tırışa. Zıncırlı medreseden soñ Noman Çelebicihan Kezlevde, İstanbulda ve Rusiyeniñ Sankt-Peterburg şeerlerinde oquy. İstanbulda oquğan vaqıtta Qırımtatar talebeleri cemiyeti ve Vetan cemiyetini qura. Bu cemiyetiniñ azaları Qırımnıñ Rusiyeniñ esaretinden qurtuluşı yolunda şiirler, ikâyeler, maqaleler yazalar. Yazılğan eserlerini mektüp olaraq Qırımğa yollaylar. Qayd etmeli ki, Vetan cemiyetindeki faaliyet Noman Çelebicihannı daa ziyade quvetlendire. 1908 senesi resmiy sürette cemiyet açtılar İstanbulda. Bu cemiyetniñ adı Qırımtatar talebe cemiyeti. Bu aqqında pek tafsilâtlı Cafer Seydamet hatırlay özüniñ kitabında. Bu cemiyet başta men belli edim, on, on beş kişi ya yirim, 30 qaç kişi. Meger yüzlernen talebeler eken, eki yüzge yaqın talebe eken o cemiyetniñ azaları. Ve bular pek büyük bir faaliyet yapa ediler. O yerin İstanbulda oquğan talebeler, demek, toplana ediler. Qırımtatarları çeşit türlü fikir paylaşa ediler. Qırımnı nasıl etip tüzetmek, nasıl etip zorbalıqtan qurtarmaq, nasıl etip ileriletmek ve ilâhre. Soñra Qırımnı içinde iş alıp barmaq içün, mında çünki o zamanda qıyın edi bir de bir kâğıtlar yürsetmek milletnen bağlı, çünki 1905, 1907 inqilâbından soñ Bu yerde Stolıpin reaktsiyası başlay, 1909 seneleri. Pek sıqıştıralar yaşlarnı, miting keçirmesinler dep, çarğa qarşı çıqmasınlar dep ve ilâhre. Atta öyle bir alğa kele ki, bir de bir qırımtatarınıñ evinde türkçe bir kitap tapsalar, Türkiyege çalışa dep tuta ediler, hapis ete ediler. Onıñ içün bu yerde böyle iş alıp barmaq pek qıyın edi. Çelebicihanlar fursattan faydalanıp İstanbulda, Türkiyede bu işlerni yapa ediler. Çeşit türlü davetnameler yaza ediler, arznameler yaza ediler, listovkalar. Ve bu listovkalarnı soñra gizli yollarnen Qırımğa yollap, Qırımda halqnı kötere ediler ayaqqa. Çeşit türlü faaliyetler yapalar ki, tamam bu faaliyet ve bu gençler ösüp, çalışıp, em de olar Türkiyede bu Genç türkler, Mladoturetskiy revolütsiya, Genç türkler inqilâbına iştirak eteler, olarnı da artından çoq neteler Türkiye polisleri. Yani o yerde olar inqilâpqa ögreneler. Nasıl etip miting keçirmek, nasıl etip listovka dağıtmaq, nasıl etip, demek, cemaatnı toplamaq ve ilâhre. Çelebicihan bilgi alıp, Qırımğa qaytıp, ğayelerni ömürge keçirmek qararına kele. 1917 senesi 32 yaşlı Noman Çelebicihan yalıñız Qırım musulmanlarınıñ degil de, aynı zamanda Poloniya, Litva musulmanlarınıñ müftisi olaraq saylana. O, ilâhiyet din saasında keniş bilgili insan olğan. Kendisine kelgende ise, daima tertipli, dülber ve hoş qıyafetli, özüniñ tış qıyafetinen bir çoq insanlar içün nümüne olğan. Noman Çelebicihannıñ ömrü ve faaliyeti sırlar ile örtülgen. Onıñ er adımı ve er areketi milletine olğan sevgisinen tolu. Noman Çelebicihannıñ yazğan eserleri timsaller ile tolu. Eñ belli eseri Qarılğaçlar duası ikâyesidir. Qardaşlarım, sizge men soñ dersimni de aytayım. Siz baba ve anañıznı, Yaradañıznı severseñiz, tatar tilini de seviñiz. Yaş nesilge bu sözler bir nasiattır. 1917 senesinde Rusiyede inqilâbiy deñişmeler yüz berip başladı. Noman Çelebicihan fikirdeşleri ile azatlıq oğrunda küreş yoluna tüşti. Milleti içün o bir lider sıfatına çevirildi, em siyasiy, em dinniy lider. Noman Çelebicihan ğayet yaş olğanına baqmadan, ömürinde çoq salmaqlı areketler yapıp yetiştirdi. Fikir ve ğayeleriniñ ve umumen ömürniñ maqsadı ant oldı. Bar sesinen yazılğan ant sözleri milliy gimn sözlerine çevirildi. Böyle yüksek seviyedeki insan birinci Qurultaynıñ reisi olmaq şerefine nail oldı. 1917 senesi Qırımnıñ siyasiy durumı yañı bir çizgiler ile belgilene. O devirdeki çeşit siyasiy teşkilâtlar öz faaliyetleri aqqında serbest şekilde beyan etmege başlaylar. Baarde birinci Bütünqırım musulman syezdi keçirildi ve Qırım musulman icra komiteti teşkil etildi. Aynı zamanda icra komitetiniñ reisi Noman Çelebicihan saylana. 1917 senesi noyabr ayında qırımtatarlarnıñ birinci Qurultayı olıp keçti. Bu Qurultay Bağçasaraydaki Hanlar sarayında yapıldı. İnsanlarnıñ toplanğanından ayaq basmağa yer qalmadı. Eñ evelâ qayd etmeli ki, Qurultay, türkiy halqlarnıñ aliy forumı. Qurultay açıluvında Noman Çelebicihan özüniñ meşur çıqışında böyle dedi, Bizler aynı zamanda bir vaqıtlar qarada ve deñizde şan-şüriyet qazanğan, faqat bir buçuq asırdan belli esaret ve zulum astında bulunğan mavı bayrağımıznı Hansarayda tiklemege ant ettik. Qırımnıñ siyasiy durumı ve şimdi içinde yaşadığımız devir bizge bu tarihiy binanıñ içinde Milliy Qurultaynı toplamağa mecbur etti. Qurultayda Qırım Halq Cumhuriyetiniñ Anayasasını işlep çıqarmaq içün mahsus komissiya teşkil etildi. Anayasa on sekiz maddeden ibaret olğan. Mezkür vesiqa qırımtatar parlamentiniñ bütün işleriniñ ve meseleleriniñ al olunuvını közde tutqan. Qurultayda böyle meseleler baqıldı, qırımtatarlarnıñ Qırım yarımadasında yaşağan diger millet vekillerinen olğan munasebetleri, qırımtatarlarnıñ milliy, dinniy, sotsial, medeniy ve siyasiy ayatlarını bir tertipke qoyacaq qanunlarnı işlep çıqarmaq meselesi, milliy parlamentni meydanğa ketirmek. Qurultaynıñ, ne deyim, bugünde de pek büyük tesiri bar bizim milletke. Bugünki Qurultayımızğa da, Qurultaylarımızğa da, milletke de. Çünki olarnıñ materiallar, materialları klassik materiallar, anayasa materialları, nutuqları, olarnıñ köstergen yolları. Bugün de eger de riayet etilse, pek da ciddiy şekilde bizim millet yükselmek mümkün. Amma o Qurultaynıñ, o liderlerniñ, Çelebicihanlarnıñ, Cafer Seydametlerniñ, Ayvazovlarnıñ yolundan vazgeçilse, Gasprinskiylerniñ kösterilgen yolundan vazgeçilse, ebet yahşı neticelerge kelip olamaz millet. Bular bizim klassik yollar. Biz olarğa riayet etmek kerek. Onıñ içün onıñ emiyeti degende, o vaqıtte büyük emiyeti bar edi, büyükten büyük emiyeti. Ve bugünde de büyükten büyük emiyeti bar ve olacaq da. Ögümizde de böyle emiyeti olacaq. Qurultaynıñ neticesinde Halq Cumhuriyetiniñ esasları ve Anayasa qabul etildi. Qırım Halq Cumhuriyeti mustaqil devlet olıp yaşamağa niyetinde edi. Noman Çelebicihan yañı qurulğan ükümetiniñ yolbaşçısı vazifesine tayin etildi. Teessüf ki, bu cumhuriyetniñ ömüri qısqa oldı. 1918 senesi yanvar 26-da bolşevikler şiddetli ücümge keçip, qırımtatar ükümetini yoq ettiler. Qırımtatar halqınıñ taqdirinde emiyetli rol oynağan eñ büyük liderlerinden biri, Qırım Halq Cumhuriyeti ükümetiniñ reisi, Litva, Poloniya, Qırım musulmanlarınıñ müftisi Noman Çelebicihannı ise ögünde bulunğanımız Aqyar hapshanesine qapatalar. Noman Çelebicihan apshanede 27 kün tutuldı. Aynı bu zamanda o Bastırıq şiirini yazdı. Bu şiirinde Noman Çelebicihan qırımtatar halqınıñ vaziyeti aqqında, oña yapılğan eziyeti aqqında tarif ete ve yañı akimiyetini, yani bolşevikler akimiyetini o bastırıqnen teñeştire. Bu şiir nasıl apshaneden çıqarılğan, bugüngece sır olaraq qalmaqtadır. Dörttaş divar, eñ töpede bir kiçkene pencere, içke demir çabaqlardan ışıq tuvul dert kire, er köşede dım kölgeler, yeşil küfler köpüre, yataq tahta, yemek fena, yerden suvuq üfüre. Hızmetçi de bunı er kün suvlap-suvlap süpüre. Kimerde bir anaynı da sögüp sala köz köre. Aqşamlar bu qara üyge qara perdeler kere, Yañğızlıqlar yañğız canğa canlı tüşler köstere. Ğarip yürek çapalana, tenler, tükler ürpere, Tozmay göñül avalanıp, alçala bom-boş yere. Nevbetçiler gece-kündüz qarap, cürip teşkere, Qapılarda avurt kiltni er saat dört-beş kere. Bu kölgeli, qaradan suvuq, qara kiltli mezarğa yasanlardan daa fazla yahşı insan köp kire. Kirgenden soñ işler belli, tura, tura ya cüre, ya da aqsız azaplardan dayanamay delire. Fevralniñ 22-sinden 23-üne keçer gecesi Noman Çelebicihannı qurşunğa tizerek, cesedini ise Qara deñizge atalar. Qırımtatarlar er sene Noman Çelebicihan öldürilgen apshaneniñ yanında toplanaraq, milleti içün şeit ketken Qırımnıñ oğlunı añalar. Noman Çelebicihan Qırım musulmanlarıñ, qırımtatarlarınıñ 1783-ten soñ 136 yıldan soñ bir devlet qurması, milletimiz tarafından müfti olaraq seçilmesi ve milletimiziñ reisi olaraq seçilmesinde, ebet, bu bir çoq büyük bir önemli bir insandı. Şimdi biz er senemizi böyle burada 23 fevralde añmaq milletimize, insanlarımıza ve gelecekler yaşlarımıza añlatmaqtır maqsadımız. Ne edi, ne oldu? Ve bugün de hayatımızıñ, yaşayışımızıñ ve diniy em de siyasiy durumunıñ kitişatı ve gelecegi nasıl olacağını işte bunıñ üstünde çoq oğraşmaqtayıq. Aslında Noman Çelebicihan bildigiñiz kibi her kes bunı bilir, bütün dünya bilir. O ilk onıñ düşüncesi, hayatı, bütün ömüri, yaşayışı, oquması diniy bir insandır. Siyasetten daa çoq, çoq diniy oqumuştır, din insanıdır. O sebepten bugünki günümüze baqtığımızda bizim Qırımda da alıp varan işimizdeki dinimiz ve siyasetimiz böyle tek vücut kibi bir yolda alıp varmaqtır. Çünki birlikte rahmet var, bunı çoq yahşı bilirik, ayrılıqta azap vardır. O sebepten yapan işimiziñ Noman Çelebicihanıñ bizler içün onıñ yazdığı şiirleri bugün bizim milletimizin giminidir. Aslında bizler içün büyük bir ibret almamız gerekir. Doğrusını söylesem, yaslalarımızda, bala bağçada, mekteplerimizde, toplantılarımızda her tarafta Noman Çelebicihanıñ hayatını ve onıñ nasıl cinayet yapılması, öldürilmesini añlatmaq hepimizniñ boynumıznıñ borcu. Находилась Севастопольская городская тюрьма. 1918 senesi 23 fevral, gece saat ekide Aqyar şeer apshanesini deñizciler bastırıp kirdiler ve beş mabusnıñ olarğa teslim etilmesini istediler. O beş kişiniñ arasında Noman Çelebicihan da bar edi. Mabuslerniñ qollarını bağlap, olarnı Aqyarnıñ Karantinnaya Balka adlı yerine alıp kettiler. Daa soñra Aqyar limanı hadimi Ragulinniñ añlatqanlarına köre, yol boyu olarnı çekiştirdiler. Amma bu insanlar tım-tik ayaqta turdılar. Qatiller ögünde boyun egmediler. Qurşunğa tizmeden evel mabuslerniñ üst urbalarını çıqarttılar ve öldürgen soñ başlarına taşlarnen ve silânen urdılar. Cesetlerini ise deñizge attılar. Tarihını unutqannıñ kelecegi yoq. Kelecekte bunıñ kibi facialarnıñ tekrarlanmasına yol bermeycekmiz. Noman Çelebicihan 33 yaşında edi. 33 yaşındaki olğan insan o qadar çoq yaptı ki, bizler 50-55 ya bazıları 80-e kelip o qadar aslı yaqınlaşmadıq. Amma endi onı hatırladığımız vaqıt öyle bize bir örnek olsun da biz tüşünip qalayıq. Baqıñız, insan ne dedi, bir kere de hatırlamağa isteyim. Ant etkenmen, söz bergenmen, millet içün ölmege. Tarihte öyle olmay. Ne olur edi de, eger başqa türlü olsa edi. Tarih nasıl oldı, öyle olmuş. Amma episi dey ki, bunı Noman Çelebicihanğa Qırımdan çıqmasına teklif etmişler. Dediler ki, başıña bir belâ kelecek. Sen Qırımdan kete bilirsiñ. Türkiyeye başqa yere Qırımdan kete bilirsiñ. İnsan yazğan soñ, söz bergen soñ nasıl Qırımnı bıraqsın? Bıraqmadı. Onıñ içün, sayğılı vetandaşlar, böyle tedbirlerde, böyle insanlarnı hatırladığımız vaqıt kendimizniñ sözlerimize diqqat olayıq, söylegen sözlerimizge saip olayıq, işlerini da beraber alıp barayıq. Ey, horlanğan, hullıq etken yigitler, yaş tatarlar! Otqa, suvğa, hanğa qarşı qayaday taş tatarlar! Bu fırsatta bizler kene parmaq tişlep qalmayıq, Halq sarımay üyleşken soñ bizler torta almayıq. Biz zamannı añlamasaq, zaman bizni añlamaz. Kültöpede aytışsaq da, kimse bizni dıñlamaz. Kültöpeday kül bolıp da kökke uçıp ketermiz. İş keçken soñ, vay, şay eken, der de peşman etermiz. Romanovlar, Nikolaylar bizni coymaq istedi. Ağız açıp bir söz aytsaq, ateş saçtı, sus! Dedi. Tatar kene türlenmedi, aldanmadı, bitmedi. Bizni coymaq istegenler maqsadına yetmedi. Bu topraq top parçalansa, yerni cuvsa deryalar, bütün dünya otqa cansa, öksüz qalsa keryalar, bizler kene tatar bolıp tatar tüsü catarmız. Tarihlarnı aqtardıqmı, bu sözlerge qanarmız. Yükselteyik bu caşlıqnı, avelensin, aylansın, bütün tatar, yaşı, qartı bir qazıqqa baylansın. Ah, tatarlar, siz dünyanı yutacaqsız desiñler, bizler ise bağırayıq, aqqımıznı bersinler. Fevral 23 künü Qırımnıñ bütün camilerinde Birinci müftimizniñ, antlı qurbanımıznıñ parlaq hatırasına dualar oqula. Ya Ekremel Ekramin ve Ya Erhamer Rahimin. Allahümme zeyyinna bi zinetil Kur'an ve ekrimna bi kerametil Kur'an. Noman Çelebicihannıñ hatırasına bağışlanğan tedbirler çerçivesinde Aqmescitte Qırım müendislik ve pedagogika universitetinde Noman Çelebicihannıñ adını taşığan müzey-dershane açıldı. Noman Çelebicihan oña çoq yaşamaq qısmet olmadı. 30 yaşın, 33 yaşında şehit oldı. Amma ben burada şunı söylemek isteyim. Bazı insanlar 100 yıla qadar yaşaylar, amma onı yaşağan şeylerin izleseñ, hatırlayacaq bir şey qalmay. Amma bu kibi parlaq insanlar, Vatanına, milletine sevgisi olan insanlar 33 yaşında gitmiş olsa bile, daa yüzyıllar onı hatırlayacaqlar. Alla bizim milletine böyle insanlar daa çoq bersin. Tarih er angi devirde tekrarlana bile, dep aytalar. Lâkin bu kederli vaqialarnıñ tekrarlanmaması insanlarnıñ bilgilerine bağlı. Lâzim olğan ve doğru tarihiy bilgilerini beraberlikte elde etmelimiz. Böyleliknen yayınımız soñuna yetti. Kelecek yayınlarda körüşmek üzere, sağlıqnen qalıñız!